Talit tu khang a ve leu hen. Koi ham Gedolei Israel ho, talit tua blue tekhelet pa mang. Lou pi chu, Rav Yitzhak Yosef talit nung imu kha uvem. Lim ho se se ang ve tam, um lou pi chu. Rav Ovadia Yosef talit na blue kikoi am, akoi lou pi chu. Amaho bon kikoi lou vai bolai hon kha khan. Kikoi nom ji ve ta. E them vam. Rav Shraga Deblitzkin vang kikoi. Ke mekubalim len loi ta khat nei chu khang a dinga. Acha ama vang ka thoi ti le vang ka he poi. Vang a, ruba de ruba mikol Gedolei Israel tu khang a Gedolei Israel atam jon akibol ta lou pi chu. Abol nom le, talit katan a kibol thei chu. Ajeh chu, talit katan a chu koima namu ta lou pi chu. Shita khat khat dungjuia, tekhelet hi a um e ti loi um a, a um keu se ahi louvin. Chanam khat a poskim mu vai chu, tekhelet pa tu khang a um pa jong hi adih ahi tia pom. Um ahi jeh a chu, amaho safek a kalut lou nia le, hakmir kabol ding kakivon ding nati jong le, Gedolei Israel khat cha nabol lou jeh uva chu nangma nachang seh in talit katan kisil in. He them vem, asung in kijip lut in Australia ho dungjuia. Chutile midang in amu ta lou pi chu. He chu kha Gedolei Israel sanga kei kaching jo kiti ta lou.